Девкараллара Докка, Дела реза хила цунна, воккха Ӏелам стаг хилла, эвлаяъ хилла иза. Мархин баттахь 30 бӀар ваӀа дуьллий, цхьа бӀар кагдой, оцу бӀар царна марха дастар а хилла цунна, лацар а хилла цунна. Иза дархделла хилахь, цунна меттана кхин бӀар дууш ца хилла цо. Я ворхӀ дӀайихкина а хилла цунна, ворхӀ корта латта ца луш, гӀелвелла волу дела. ГӀелвелла волу дела. Дера хилла. Кешкечуьра хилла Ӏабдул-ВахӀаб-Хьаьжа бохуш цхьа эвлаяъ, Дела реза хила цунна. Девкараллара Докка, Дела реза хила цунна, иза дӀа а кхелхина, цунна дакъа ламаз дан гӀерташ вовшах а кхетта лаьтташ уьш болуш. Оцу Ӏабдул-ВахӀаб-Хьаьжас элира бара, гӀуьмкашха стаг хилла иза, амма нохчийн мотт жимма аьтто буьйцуш хилла цара. ТӀаккха хӀара, элира бара цо, хӀара Ӏуьллуш верг, ша тахана хьалуьйш хилча кху шега хӀара къамел дойтур дацара, бакъду ша ца аьлча ца волу. Баккхийчарна дагадогӀур ду иза, вайна революци хилале бода биъна шо олуш шо хилла деана. И хӀун шо хилла? ТӀаккха массо а меттехь чан еана шо хилла иза. Чан еана шо олуш хилла, бода биъна шо олуш хилла. Вайна тӀорказ чохь Ӏуьллуш йолуш йолу бедаршна а тӀехьа и чан йиллина де дагадогӀий шуна, аьлла цо. ДогӀу, аьлла. ДегӀастан чохь болуш болуш нахера, цхьаболчу нахера йолуш йолу Ӏасалла сов а яьлла, Дала эгӀазло а йина, Дала кхеташ цхьацца йолу лесташкахь ша тӀе ма-тоххайтара деттина долуш долчу, тӀаккха поппарах долуш долу тӀулгаш тӀетоха царна аьлла, тӀулгаш тӀехеснера, хӀара Докка Деле хьаста а велла, оха Доккхас Деле деха а дехна: «Везан Дела, Везан Дела, къинхетаме Эла ву хьо. Хьуна муьтӀахь верг ву-кх царна юккъахь. Мотт ца луьйш долуш долу бер ду-кх царна юккъахь. Къа веллахь, воккха хилла волушехь, охьатаьӀаш хьуна Ӏибадат деш верг ву-кх царна юккъахь. Мотт ца хууш долу хьайба ду-кх царна юккъахь», бохуш, хӀара Докка Деле хьаста а велла, оха Доккхина Дала доӀина жоп делла. Дала къинхетамца царна чекхъяьккхира шуна цу дийнахь ша йина йолуш йолу кхел. Къинхетамца чекхъяьккхира бохург ду гӀай хьуна, и тӀулгаш амма тӀе ма делхийна цо, амма царах чан йина-кх. ТӀе ма диллина йолуш, амма чан йина-кх царах. Къинхетам бина-кх Дала. Доккхас Деле деха а дехна. Вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лар ма ю иза. Цунна лар ма ю иза, шен уммат доьхуш дуьнен чохь ваьхна ма ву иза. Шен уммат доьхуш сужудехь вилхина ма ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен уммат доьхуш дуьнен чу ваьлла ма ву иза. Шен уммат доьхуш дуьнен чу дӀакхелхина ма ву иза. Шен уммат доьхуш юха къематдийнахь хьалаоттур волуш ма ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана а барзах дахар чохь шен уммат доьхуш ма ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам.